at 95.5 megahertz. This is DXSK 95.5 Cool FM. Member KBP. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga bangsa mi, miyaoma pman so oras para sa giyangkaya programa tano a iningaranan sa MHSD Katendingan. Kalalayaman oman Sabto sii ko oras a alas 10 taman sa alas 11, ago igira lagid aya Arbaa sii ko oras a alas 3 taman sa alas 4 sa giyangkaya kagabi. Pkhaneg iyo giyangkaya programa tano sa Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation, DXSK 95.5 Cool FM. Ago sii ko Facebook page iran, giyangkaya 95.5 Cool FM. Ago sii sangkaya FB page, MHSD or giyangkaya Ministry of Human Settlements and Development. Giya programa na sponsor angkaya MHSD or Ministry of Human Settlements and Development, sii ko kapagoloan iron o kababayan tano a minister, si Attorney Hamid Aminuddin D. Barra, sa salabid on angkaya opisina niyan, giyangkaya Office of MP Attorney Hamid Aminuddin Barra, sii ko kababaloy niyan a membro sa giyangkaya Parliament sa Bangsamoro Transition Authority. Di tano saya di mapamagosay so manga updates, programs, initiatives a giyangkaya ministry, ago so pd a manga bandingan a moral governance, na aya mala na so manga bandingan a ka-Islami. Giyoto ba, sii ko da tano pn kapoon na magay tano dn sa manga kakmpt a manga updates sii sa giyangkaya ministry tano, sii ko miyaipos a week odi na sa giyangkaya week dn. Giyoto onta, kagiya August 18 to 20, na there is a MHSD 3-day training workshops on gender responsive service delivery for its key personnel. Sii miya-held sa Greenleaf Hotel, General Santos. Aya pd a miya-discuss roo na giyangkoto a gender equity in Islam, gender sensitive issues. Sa giyoto onta workshop man, na aya purpose angkoto a workshop na to become more gender sensitive and to take proactive actions on gender issues. Isa on pn na giyangkaya MHSD na miyag-sign sa contracts with the winning bidders for construction of 100 unit housing project in Maguindanao. That was August 24 at MHSD Operations Center sii sa Cotabato City. Pd mambo a manga updates tano sii sangkaya Office of MP Attorney Hamid Aminuddin Barra, na giyangkoto a miyaka-held tano sa paganay, sa dowa Islamic seminar para ko manga babay sii sa temporary shelters, manga IDPs oto, no? Sa giyangkaya miyaipos a week. Aya mala a objective sa giyangkoto a seminar na paganay ron na giyoto onta paman na pkhaosay tano so manga bandingan ko agama. Ikadowa na giyoto onta pkha-monitor tano mambo so manga kailangan iran, ago pkhakonsulta tano so btad iran. Giyangkaya office tano pn na miyag-conduct tano sa basic skills training para ko manga selected ulama from various groups in Marawi City, sii pn sa Lanao del Sur ago Lanao del Norte. Aya a objective tano sa giyangkoto a programa na para paman na kaogopan ago ma-train so manga ulama tano sii ko gardening, planting, and livestock raising. Giyoto onta a kowan training na participated by 15 selected ulamas. Also, itataros tano dn a giyangkoto a di tano di kapag-distribute sa manga pamphlets. Manga giyanan a pamphlets na aya content iyan na more on Islamic education awareness. Say for example, sii ko Ramadan, sii ko Muharram, sii sa giyangkoto a Ashura. So, madakl angkoto a pamphlets a ipn-distribute tano sii ko manga masjid, sii ko manga individuals. Ago san sa kagaga tano a pkharampayan on. Alhamdulillah. So, banda giyoto bo i manga pd ko manga updates giyangkaya MHSD ago office sii ko miyaipos a week. Na aya mala a topic tano sii sa giyangkaya oras, na giyangkaya mbtoon iran sa gender rules or makasosold saya so feminism, LGBT community, and other. So, mala a pagfokusan tano sii na giyangkaya gender roles. Particularly giya pntoon sa feminism. Aya pd a term a pagosarn san o manga pd tano na giyangkanan a tig iran a women empowerment. So, gaano ka-importante yung ganitong issues? Madakl sii ko manga kangodaan tano a khapakay di ran mainengka na di siran imbaloy a propagator angkaya feminism. Ba marata so feminism, antaa ka mapiya. Tonaa i tindg san o Islam. So, giyanan i pmagosayn tano, na pd tano sa giyangkaya mikropono, na si giyangkaya pagari akn a si Siti Aina Ali, Sharia Counselor aya, mababaloy a president, miyaona a president sii sa Ranao Silat Club, ago president, former president also, giyangkaya Rabitatul Najah, ago sa kapapantagan na di nggalbk imanto sii sa office of MP Attorney Hamid Aminuddin Barra. Ago pd ko pd iyan, da pn makaoma, pakatatalingoma tano oto, insha Allah pakaoma bo. Lagid oto a isa pn a pagari ami, si Siti Adawiya Makabago, registered nurse, sii di nggalbk sa College of Health Science as a faculty sa Mindanao State University. So, banda ponan tano dn, kagiya giya aya gda akn on na di tokitokit so 1 ka oras a ipmagosay tano saya. So, tonaa on bs angkaya pmbtowan sa feminism? What is feminism? Giyangkaya feminism na sii ko concept, opama na so di ran on di kapag-propagate sa Western or di mismo sa social media, sa news. Na giya so tig iran a dapat na so babay na makararapang ko mama. They have equal rights and opportunities. And giyangkaya feminism na di ran di tharoon paano yung empowered women or how women should be protected. So, oto na manga da i tindg tano san. So, paganay a pakaiza akn sa giyangkaya banto tano, na does Islam needs feminism? Ba kailangan pn o Islam so feminism? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام والصلاة على رسول الله وعلى آله ومن اهتدى بهداه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Giyangkaya feminism na kna ba skaniyan kinanglan o agama. Kna ba skaniyan kinanglan o Islam. Rather, feminism needs Islam. Okay. Katawan tano a so Islam na komplito a agama. So Islam na bigan iyan sa perpekto ago komplito a kabnar so manga bai. Oh. Kabnar ago sangan na inibgay ron oto o Islam a midadait ko kiyaadna on o Allah. Na so feminism na giyanan so propaganda, giyanan so propaganda a di ran di kipangatoon ko manga kabnar o manga bai, na aya kinowaan iran on a manga panarima na sabap ko bai a ginawa iran. Masiken da kinanglan a ma-discuss tano antonaa i kiyapoonan o feminism. Ino kaadn so feminism? Feminism came from the word feminine, okay? Woman. It means na so feminism na miyakambowat skaniyan a issue sabap ko mambebetad o manga bai. Giyangkaya feminism na sii miyakapoon sa West, sa America, sa Greece, sa Rome. So, mbetowan o manga loks tano a manga Amerikano, siran. So, manga kakolay iran. Na aya mambebetad o manga bai san ko gowani, especially sa ancient Greece, Rome, ago sa France, na ko gowani na di ran di pepawalaan o so babay na taw, antawaa ka binatang. Di ran di pepawalaan o so babay na adn a niyawa niyan. Laman oto, ah. Sa manoto, na sii bo ko kababaloy niyan a manosiya na di ran di pepawalaan, na aya pn o ba so manga kabnar. Aya pn o ba adn a kabnar iran a mangoris. So, sa manoto na miyakabababa so kailay ran ko babay. Khapakay pn tig ka irarapng iran sii ko o binatang. Sii oto ko opama na sii ko Western civilization. Oh. Okay, so, kataya miyakaoma so kowan, pd, bento tano. Na itataros tano so giyoto a bandingan tano makapantag ko feminism. Sii ko kakikinanglan on o Islam, antaa ka aya kikinanglan sii ko feminism na giyangkaya, aya kikinanglan sa Islam na so feminism, na ba so Islam i makakikinanglan sii ko feminism. So, kowan, kataya miyakaoma si Ate Aw, antonaa on i smbag ka san, does Islam needs feminism? Does Islam needs feminism? So sii rakn on na hindi kailangan ng, kumbaga, yung ibang definition o so pn na so kasasabota tano sii ko feminism ago sii ko women empowerment. Magkaano kasi yan eh. Magkadugtong yan. So, para rakn na it depends on the interpretation of a community. Okay. Opama na so sii rktano, kagiya sktano manga mapaparatiyayaan. Na opama na so belief tano sii ko religion tano na adn, di tano di tharoon na women empowerment on. Pero so feminism kasi na miyakasobra. Insha Allah na amay kaoma na ibarat o laboron sii ko manga ayat sa Quran a giyoto i mala a di tano di pangimnaran, aya tano psonodn. Okay, so, adn kapakay adn a di tharo a tig iran a mapiya man so antap a giyangkaya feminism. Kasi na, we are fighting for equal rights, equal opportunities. Ago we want women ma-empower siran, ma-protect siran, no, against giyangkaya society. Di siran kapakay-dictate antonaa i mangala iran. Kailangan na siran na makararpang. Langon a pkhawaan o mama na pkhawaan iran mambo. O tindg so mama sa president, kailangan na tomitindg siran mambo sa president. O adn a mama sa, o manga mama sa Senate, na kailangan na adn mambo manga babay ron. So opama na tig iran dapat na di tano ka-left behind. We are women. We must be empowered. So giyoto a smbag iyo na ba aya connotation iyan na anti-feminism so Islam? Miss Aina. Okay. Is feminism anti-Islam? Let us define feminism, right? Okay. Yes. Kasi no, so kaosar ko feminism na makapmidomida. Kailangan na ma-clarify aya, ka amay ko na salakaw a kiyasabota on o pd, salakaw a kiyasabota on o pd, na tig iran a maratab sa giyangkai a Islam, ka di niyan type so manga babay. So Islam na tanto a mala a inibgay niyan a kabnar a babantogan ko manga bai. Katawan tano a so sorga tano na anda matatago? Ko palo o ina tano. Da tharoa o ba palo o ama tano. Ikadowa, na so kapiyapiya ko ina na mas maona o ba so jihad. Tonaa i karina? Di ba? Piyanothol o Muawiyah ibn Jahimiyah, somiyong skaniyan kon ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pitharo iyan on a, "Ya Rasulullah, na kabaya ako rka monot sa jihad, ka kabaya akn a prang ako sii ko Allah, ago para ko akhira akn." Na iniiza niyan, ba mabibiyag so ina ka? Tig iyan a, "Oway, ya Rasulullah." Tig iyan a, "Kasoy ka na oga skaniyan bantog-bantoga, oga skaniyan serbisyowi." Mipto on pman, kapkolit niyan opama so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makatlo skaniyan on makasong, na antonaa i inismbag iyan on? Baling ka ko ina ka, kasoy ka ko ina ka, na oga skaniyan serbisyowi. Antonaa i maana oto? Miyakalala i balas o shuhada. Ka pkasorga na da a itongan, di dn opama pagitongan so amal iyan a diretso. Na laman oto, ka mas inisogo on oto o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So in that sense na, miyailay nga a miyakalala i arga so manga bai, so ina, so Islam. So karoma, na antonaa, pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya pinakamapiya rkano na so pinakamapiya ko karoma niyan, na sakn i pinakamapiya ko manga karoma akn. Laman oto, basis a bantogan ko mama na so kapipiya niyan ko karoma niyan. Apiya giyoto bo, giyoto na, a sa ina, a sa karoma, a sa daughter, antonaa i inibgay o Allah, antonaa i inibgay o Islam a kabnar ko manga wata. Sa taw a piyapiyaan iyan, tomagikor sa dowa kataw a wata a babay. Na piyapiyaan iyan taman sa kapakala iyan, na makapagpda kami sa sorga sa datar iyan, na piyakandkt o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so dowa ko manga kmr iyan. Sa taw a mbawata sa tlo a wata a babay, na piyapiyaan iyan taman sa kapakala iyan, na pmbaloy oto a rnding, rnding iyan sa naraka. Na mano oto? Alhamdulillah. Masha Allah. Maana na, so babay, na bigan o agama sa miyakalala a bantogan. Maana na kna ba anti, ka ami ko na, o gomiraw ta a anti-feminism na so Islam, na gomiraw a, so Islam na ipkhagowad iyan so manga babay. Osto na anti-feminism so Islam, mipantag ko kibgan iyan, ko kakowaan iyan ko manga baya a ginawa niyan a makasosopak ko Islam. Yes. So, what about si Ate Adawiya? Giya, opama na, so, oman anan a kna gita pitharo i Ukhti Aisha? Aina. Aina. Opama na so bo so essence sii ko Qur'an. Na adn a ayat on a para ko manga babay. So, Suratun Nisa, adn maamay, na ba tano ma-mention a gita, opama na piyakisabotan rktano so kapangongonotan ko katharo o Allah, nago so apiya sii sa medical field, I can defend that. Kapay ka sa i-relate ka ko profession ka. Ago sii mambo ko opama na sktano a manga babay, ago so manga dato, matatangkd a antonaa i khagaga o anggawta tano. Physiologically speaking, okay? Opama na medically speaking, na katawan a ontonaa i khagaga o lawas a bai, ago ontonaa i khagaga o lawas a mama. Okay. So, giyoto. Wag ipilit, no? Yung hindi kaya ng mga babae. Pag ipilit mo kasi, meron talaga ma-alter dyan. Okay. Na giya a isa a ayat sii ko Suratun Nisa a, "Men are the protectors of women." Women, opama, maintainers. Siran i manga maintainers of women. Na opama na ino oto, opama na so essence oto in a Western look, na kagiya ka-misjudge iran na opama na we are protected kasi na pakalaan so pangkatan tano mambo sii ko agama tano a Islam. Protected kasi mahina. Oway, we are protected in a sense na opama na pakatetayaan tano o agama. Opama na, when it comes to dress, when it comes to, opama na, rights, na kagiya, aya kiyapakambida ini sa giya feminism na giyoto a di ran di tharoon na equality. When in fact, o aya tano mbasiya na so justice opama, na it's not equality ka equity. Ang kailangan. Opama na, amay ka so, opama na, ibetad ta so dato na dowa i karoma. Na so isa a karoma niyan na madakl on i wata. So isa on na da pman. Na opama na so kibegay niyan ko first wife, na aya niyan mambo kibegay ko second wife. Na katawan tano pn oto when it comes to Sharia. Katawan tano ontonaa i kikinanglan o isa kataw a taw na giyoto i kibegay ron, compared na kasi ko kena ba same sa necessity. Right, equity. Giyoto, not equality. Opama na, so maporo ago so mababa, na amay ka para makasorong siran ko nganin san a sorongen iran na aya kebegan ka sa mala, opama na stairs or kowan na. So mababa, ka kagiya para mailay niyan, makaplagid siran, a langon siran pekailay sa giyoto a pembantayan iran opama. Opama na mas maontol so equity kaysa ko equality. Yes, ka so equality na kiyasobsobran so pen na so pen na kiyawiswisan. Ka paka-equal nga na kay mida so kailangan iran. Na opama mambo ka equity na depende ko kailangan niyan saya na depende mambo so kailangan niyan saya. Mas maontol oto in that sense, di ba? So, giyanan. Sa manoto, na aya pman a ped a pakaiza tano saya na marayag rektano a giyangkaya feminism ay opama na i-propagate a giyangkaya Western ideology na clearly a na masosopak iyan sii ko Islam. Ago di tano pakalilipatan, so Islam na minipangndao niyan rektano den tonaa i pure, opama na kipentagen tano ko manga bai. Mas lebi a mataw so Allah sii ko kiyaadna niyan ko mama ago so babay, na katawan iyan tonaa i kailangan o oman i isa. Samanoto na aya pakaiza tano na ino adn a pkhatoon ta a manga Muslim women a psoporta sa giyangkaya feminism. In fact, adn sii sa Marawi, no? Sii sa Muslim community, adn a manga conferences a pkhatinan ta, they are promoting, campaigning for feminism. What can you say about that? Sii tano ki Aina. Aya masosowanan na so sabaad kiran na di ran sasabotan ko antonaa i maana feminism. At the same time, da a enough educational background iran sii ko especially Islamic, right o babay sii ko Islam. Giyanan i sabap a pkhapd siran ko manga propagator. Pero tabiya adn man a di tano katawan o antonaa ka, kailay tano a adn a background iran, miyakapangadi. Ogaid na pd siran o di ron i manga to. Di ta katawan o antonaa, sakn na aya dn a mapipikir akn na baya ginawa. Baya ginawa bo, opama na miyasogat a giyoto a pride iyan a. Miyasogat a giyoto a pride iyan kasi sasabotn iyan a. Sasabotn iyan a, opama na so kiyaadna rktano o Allah na kna ba pitharo i mas mapiya so mama na mas mapiya so babay. Kato na bo so pitharo o Allah sa Qur'an a taks o kapkhababayai niyan ko oripn iyan. Di ba? Sii anan sii ko kowan. Na ba nakabase sii ko gender. Yes. Na ba da pitharo ron a mas mapiya so mama sii ko pangilaylay o Allah. Ka aya pitharo ron na, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum, innallaha alimun khabir. Tig o Allah, inadn ami skano poon sa sakataw a mama ago sakataw a babay, na biyaloy ami skano a manga tribo ago manga pamilya ka an kano makakikilalai. Na mataan-mataan a aya pinakamapiya rkano sii ko Allah na so skaniyan a maalk ko Allah. Na ba niyan pitharo aya mapiya na mama. So, nakabase sa taqwa. Sa taqwa. So, ko kinggolalanan ko inisogo o Allah ago so kapalagoyi ko inisapar iyan. Maana oto na, opama na giyanan a ideology iran na kailangan na makaprpang so mama ago babay. Na masakit pn a ilayn ka so educational background iyan na miyakapasad mangadi. Tabiya makasapolo na Islamic Studies. Na miyapasad iyan. Malo masakit a. Na aya gda akn on, na sabap ino iran oto di panolonn, apiya sasabotn iran, kagiya piyaratiyaya iran so baya a ginawa iran ago aya biyaloy iran a taksa ko kababaloy a successful, katatagompiya, na o manggalbk o bai so di manggalbk o mama. Giyoto a, na ago pkhapride-an siran a, for example, na di ka di mangalimbogan ko karoma nga, di ka di, opama na adn a wali nga, di nga kabowalian a ginawa nga. Submission a. Giyoto. Aya bo maptharo akn sa giyanan a mapagari tano. Pangnin ta ko Allah, adn a di kiran di mamakin'g. Pangnin ta ko Allah. Na hay pagari akn, na so man so kapangonoti nga ko wali nga ko karoma nga, na kna ba siran man i mipapantag ka. Aya mipapantag ka na so Allah. O manga piyaratiyaya ka so katharo iyan. Na ba tig ka miyangalimbabaan ka na o ba ka minibaba ka giyoto kiniporoon ka ko Allah. Giyoto mo, kiyatharoa o Allah so taqwa, kalk rkaniyan na giyoto i basihan o opama na so kapkhababaya niyan rktano. Aya kasi a miyabaloy a standard a. Na basta kasi aya bo baloyn ka standard na man, dato, na kowaan ka on so Allah, na kakibrang ka. Kaya bo miyabaloy nga standard of perfection na so mama. Na ogaid na o tagon ka on so Kadnan, so Allah, miyangadn. Na aya perfection, na so ptharoon o Allah, perfect. Kasi na skaniyan i matao ko kiyapangadn iyan. Oway. Na giyoto na aya siwa tano, na aya tano dn iyan kawagi a manga dato, na og basketball siran, na og basketball siran. Okay, ska san ati, kowan, Adawiya. Opama na iyo man ta sa gita, aya kn bo piyagbasihan opama sa giyaya a topic tano na giyaya sa satiman a verse, sii sa Suratun Nisa, verse 34. Na isompat taw na gita pitharo a Allah has made one of them to excel. Meaning, so babay ago so mama na inadn anan a mbida talaga. Kambobolawasan ago kapamimikiran, gowagowai, personality, di dn anan makaplagid. Na opama na o ska a mu'min, na pangongonotan iyan ko agama. Na pagabsorb rka oto, opama na di ka pag-base sii ko gender, Ka opama na sii ka pag-base ko reality. This is the reality actually. A opama na so miyaaloy tano a when it comes to work, when it comes to personality, sii ko kagaga o lawas, anggawta. Na let's say, when it comes to leadership. Oh, na so, maito a ilmo akn sii ko agama, ka kagiya na bata aya ta major, na opama na miyapakatana a kna ba, opama na kna ba di khapakay a ba mambalay a amira so babay. Ogaid na o amay ka adn a makadadarpa a dato a mas, opama na khagaga niyan. Na aya giyoto i preferred a Islam. Ka opama na giyoto so pitharo sa Allah has made one of them to excel the other. And because they spend to support them from their means. Opama na di giyoto a inoto pkha-misinterpret so antap o Islam. Opama na so bai na giyoto i opama na bolawan, bolawan ko agama. Ino ka pn pikiprotekta, opama na the men are responsible to protect women. Na aya mambo a in return oto, so miyaaloy o Allah, opama na in return na so mambo so manga bai i dapat a psiyap ko walay, odi na nganin san amay ka da sa walay so dato. Na aya man mgan sa opama na responsibility para sa giyoto a kowan na so trusted. Na opama na sa so agama na giyoto i kala a ibebegay niyan na so bai na siran so opama na ini miyapakatan a trusted, opama na siran i pakasiyap ko manga gamit odi na sii ko walay. So manga taw ko walay amay ka so darodopa. Amay ka da sa walay si karoma niyan. Imanto a miyaaloy nga na. Na laman, kariribat a giya Western na, laman, siran man i pure a makaito ko manga bai. Siran i pure a makaito. Paano mo nasabi? So housewife kiran, na da pakay diyan. So housewife a. Iko-consider iran oto sa unemployed. Di ba? Unemployed na. Basta maneg ka unemployed, na tambay. Mababa, no? Mababa, opama na, na ba productive, di ba? Ito. Ay, na well, in fact na, tonaa bes i paganay a siyapn ka, na ba so walay nga. Why? Di ba? Na aya mambo masosowa mambo manga kangodaan iran, na ilay manga sira sikiran so manga lalong a manga kangodaan, sisikiran so di mamagagat, sisikiran so, sikiran pkapoon always so fitna. Aya tiyordo niyan na so saliyo. Na kiyalipatan iyan so pipiyor a tiyordo niyan na so sa walay. So manga ina, o. Na kagiya giyoto a di niyan mao kapabayaan, aya miyabaloy a standard iran na o babay ka na kailangan na siya saliyo ka, employed ka. Na tonaa i gda ka on, so ama na lominiyo ka misokat. Na so ina na lominiyo na misokat. Na antaa i terbiya ko wata, aya terbiya ko wata na so TV. Na giyanan i sabaad imanto a masosowa mambo giya manga pd tano a manga Muslim sii sa Pilipinas, labo ron sii sa Marawi. Na ilay nga mambo so manga wata iyan ka tabiya, magabaya so ina, mapiya i kambngala so ina. Na kagiya da niyan tarbiya ko kapiya kambngala. Na aya miyasowa iyan, na aya miyalang a giyanan a kambngala, ka ito miyarbiyo na giya manga K-pop. TV, Facebook. Kokombong, so kabasa i kaka Abu Hanifa. Kokombong a tig iyan, na naka-insert. Di ba? Kokombong a tig iyan, na sa sarwar sa matas, naka-long sleeve, na matas pn so bngala iyan. Na so front o bngala iyan, na naka-insert. Opama na, they're Islamizing the fashion na. Na aya pkasowa iran na kapanditan ka so wata, di nga kapanditan so wata, aya nga kapanditan so loks. Kasi ko kapakala iyan, na da kasi ko da nga iyan. Da iran tarbiya. Na amay bo ka malalong so wata iran, na pngoraok siran bo. Na antaa i sala siran. Wai, giyangkaya kowan na clarify tano bo, na ba tano pkarata man so manga bai a pliyo sa walay iran ka di koyagan lagid anan. Aya bo sa gaga na kagiya tonta pdefine tano, na ba aya pure a success, na ba aya pure a empowered woman, na pamakama-employed ka, or giyanan a mala kay tamok, mala kay sokatan mambo, di ba? So, being a housewife alone, na very empowered dn oto ka miyakalalaman so masasangan o manga bai. Sii mismo sa walay iran, di ba? Giyoto. Kota. Oy, isa pn, aya ilay akn on na isa pn khapakay pgtak iran sa Islam, giyangkaya manga women, Muslim women a support sa giyangkaya feminism na tig iran na ilay niyo man sii bo sa Sharia law. Na ibtad tano so faraid. Na kapmbagian na dowa ko mama na satiman ko babay. Now, kataya si kowan, Aina, Sharia counselor ka, adn a explanation san o Islam. Na ba nan tig ka unfair, ka adn a justification san o Islam. Imagine naman kasi, o aya bo a kowan ka na so idea, na ka-unfairan ka on. Pero btadn ka ko reality, na kasagogodan ka on ka. Ino bs giyoto i inibtad o Islam ka adn a reason iyan. Ay dapat ka on, Aina. So, kiyambagibagi o tamok, igira pngwaris na nakadepende oto ko obligation and responsibilities. So, kala a kaisangan, na giyoto mambo i kala a kairk. Mala i rk so mama, agi mala i sangan so mama. For example, o, na 900,000 so minibgay ko miyawafat. Na wata iyan na isa a mama, ago isa a babay, na 900,000 na 2 is to 1. Dowa bagi ko mama, na isa bagi ko babay. Maana oto na 600,000 ko mama, na 300,000 ko babay. Imanto, na giyangkoto a 300,000 na rk dn oto o babay. Tatagoan. Tatagoan iyan dn. So, 600,000 na rk o mama, na pnggastoan iyan roo si babay niyan. Mbtang. Oway, na mbtang pn. Makabtang on sa 300. Na di miyalambong on na 300. Na giyoto a 300, na niyan on inggastoan si babay niyan, kagiya da pamawali babay niyan, skaniyan i mababaloy a wali na, niyan on inggastoan si karoma niyan. So, pkhailngan bo. Pkhailngan na. Da miyalambong. At the same time, na giyoto pman a babay niyan, miyakakowa sa 300,000, na pngaroman, na mbtangan. Antaa imanto i mas mala i pera? Di ba? O, ipag-apply tano sa reality na talagang kailangan, na reason, no? Sharia law, ino giyoto i mimbaloy a bagian sii sa faraid, ino 2 is to 1 a tig iran. So samanoto, na giyangkoto a miyasmbag dn i Atiyaw angkaya isa a pakaiza tano, pero pakabgan tano ron mambo sa opinion si Aina, sa giyoto a tig iran na ba aya dapat applicable sii sa giyangkaya issue, giyangkaya feminism, so manga babay sii ko kipapantagn iran ko manga mama, na ba aya applicable saya na equality antaa ka equity. Ago antonaa bs mambo i fitra, fitra na nature. So kiyaadna ko babay ago mama ba siran mbida. For example, giyanan a equity ago equality na, of course. Sii tano ko equity. Kasi o tharoon ka equality na totally same rights given to man and woman. Hindi na importante kung ano yung standard mo. For example, o, na piyakay, na bo sa Islam, adn a manga pd a culture a miyakay sa kapangaroma sa more than one wife. Na titharoon ka na ska mambo babay na pangaroma ka mambo. Kasi i-apply mo yung Parang giyoto, na, pamana di ki-apply so equality. Na tonaa i giyanan a kowan a polygyny, o. Polygyny. Polygyny. Giyanan a polygyny na, ilayin tano ko na so antap iyan. Kasi giyanan i isa a miyakalala so sogad, tabiya na, adn a miyaneg akn na pitharo o isa mambo a babay a di mangato sa giya feminism, Western empowerment, o women empowerment. Te, kung nag-aasawa yung mga lalaki ng marami, na paano naman kami? What men will do, gusto niyang ano? What men do, women will do. A'udhubillahi minash shaitanir rajim. Toroon skaniyan o Allah na. Parang, opama na di ran ilaya onto na isa bo ko kiya, kowan o Islam. Giyanan a polygyny na solusyon anan sii ko problema tano sa intero a doniya. Katawan tano a sii bo sa, anda ini a ingd? Basta, somewhere sa West. Na so kadakl o babay ran na 8 million. More than men. Samanoto na 8 million a kaonan iyan na, o langon a mama kiran a mangangaroma, na 8 million pa rin a babay a available. Available. Antonaa i kasowa iran? Pano so babay a kabaya mbawata? Giyoto so di magsurrogate, giyoto so pngalalalo nga. Na, laman oto ka in-address oto o Islam. Opama na in-allowed so mama a mangaroma sa dowa, tlo, pat. O mambo di kagaga o mama ka di mapaginontolan na isa. Piyakaorioriyan. Na anda ka toon sa pangitaban a ba niyan address a giyoto a problema, ago ba niyan address a so di, ano to, di kapaginontolan o manga mama sii bo sa Islam. Na antaa bs i para oto, para oto ko mama, para ko babay, oway, adn a para on ko mama. Ogaid na mas sogad akn on na mala oto a ogop iyan ko manga babay, labaw ron so giyangkoto a da siyapon, Na bo ron so da kagaga niyan, so pobre. At the same time, na sii pn sii ko manga career woman a di mababaya sa housewife na bagay rap no to. Actually, di ba, sii sa television, kailay tano so manga pd programa sa GMA or ABS-CBN na mostly na aya di magbangayan sii sa Kitulfo. Ago kagiya so face to face sa TV5. Kagiya so oto na aya usually a bangayan sa na kabit. Miyakalala a problema iran sa giyanan a manga programa iran na kabit, kabit, kabit. Kasi na so bitikan iran na da dn a okit a kapapangaroma o mama sa ikadowa. Ibarat bo, o, na miyapangaroma o mama na miyakaratarata a babay. Na kay di kiran pn khapakay so divorce. Di ba? Miyakarangirangit a babay. Pamono, lagid oto. So, tonaa i khasowa o mama? Aya pkhasowa iran, di siran i maatpo, tapo na di siran makapango sa kabit iran ka da dn a kapipiya ginawa a pkhagdam iran sii ko walay iran. So, giyoto bo i pkhailay iran a comfort iran, di ba? Na sii sa Islam kasi, na piyakay niyan ko mama so divorce, ago so subsequent marriage. So, giyanan a polygyny. So, anyway, proceed tano sii ko pd question tano, kataya sii akn ipag-address a giyangkaya pakaisa ki Ate Adawiya. How can you define empowerment? Samanoto. Women empowerment. Women empowerment. Giya na opama na so kailaya saya na amay ka limitado ka sii ko empowerment na sii bo ko, opama na sii ko criteria a society. Opama na sii ko Western criteria. Na di nga kalsb opama so wisdom a giya women empowerment. So miyaaloy tano kagiya so bai na ini-trust on so mapiya a kasiyapa ko walay, ka kagiya so Allah na tiyawfiqan iyan so bai a roo, doon siya magaling, doon siya empowered. Opama na mipantag pman sii ko, apiya sii ko education. Adn miyakadakdakl a manga bai, masha Allah. Na kagiya sii tano, opama na so empowerment na di tanto ka-define na. Kasi na giyoto so pitharo ka kagiya. So kasiyapa man ko manga, ko walay, ko manga wata aka, na miyakalalaw ta responsibility. Mas margn oto. Opama na, kagiya, di ako tanto mapakatineg on, pero katawan akn so wisdom on na, kagiya pakay da ta pn makabangon sa walay na, pero so wisdom on na, kna ba malbod so kambabangonan sa walay. Kapakala ako manga wata. Opama na so kasiyapa nga on na kna ba kagiya bo, sii nga bo taman ako, kapakala nga on ka kagiya taman ko personality wata ko, characteristic wata, na sii niyan khakowa ko ina iyan. Na amay ka da ron sii niyan sa walay? Giyoto. Amay ka da sa walay, da, opama na di niyan masiyap o pkapiliin ka, opama na so kapangongonotan, na ron man miyakasold. Kapangongonotan sii ko kabaya o pd ka sa walay. Antonaa i mas mapiya kakasiyapa nga ko pamilya niyo. Na giyoto i opama mapiya a kapakapsinabota iyo, antonaa i mapiya, sii ako bdn tomarg ako bdn galbk. Ka sii in the sense of Islam, na opama na so bo so meaning o Islam na maapd on a giyoto a submissiveness. O, kapangongonotan. Na giya a empowerment na miyakablablanga tanto. Giyoto a kasasanai rka o karoma nga sii ka bo sa walay na miyakalala dn oto a empowerment. Opama na sii ko makabangon dn sa walay. Na that's their crown. Masha Allah, amay ka mailay nga so manga wata iyan na miyangkokowa a mapiya. Na anda oto credit? Sii ko ina. Giyoto. Na mipantag pman sii ko, sii sa liyo na dapat na so babay na katawan iyan mambo so khagaga o anggawta iyan. Kaya tabiya ta bo, kagiya so pd na, tig iran a, kagiya mingibag a giya weightlifting opama. Physiologically speaking, na katawan tano a so hormone sa babay na mas complicated a di so ko hormone sa mama. Na amay ka isa iyan ka a ginawa ngka sii ko khagaga o mama, kagiya khagaga akn mambo aya ka langon, opama equality, opama. Kabinasa. Na di, kabinasa. Adn in the long run. Pangnin ta i di da sa noron o Allah na sii ko long run effect, o longer effect iyan. Na ron nga kemasaan. Antonaa di nga imanto magdam. Oway, so na di nga kegedam sa giya kangoda nga. Sii nga kegedam amay ka sii ka kiyaramigan so idad ka. Na giyoto i opama na so sense empowerment na kena bo bo anan sii ko kakiilaya ko bai sii sa crowd. Aya on leader, aya on kowan. Aya ron di mberak, aya ron oway, aya di mag-rally, aya di mag-, oway, pero mbida den, opama na apiya bo sii in the sense, opama na pakapagilayan ka den a mas mala i impact amay ka so maginontolan a dato na aya nga mailay a makatitindeg a opama na aya di mag-lead ko community. Mas mala den i opama na impact a di so bai. Na kena ba pman di tharoon a ba so bai na da den a ba niyan opama na rights or wala nang lugar, opama, sa leadership. Kena ba. Na ba oto kowan, actually, ini sogo, ini madakel pen a manga aya, kataya si Ukhti Aina na mas katawan iyan. So, manga dapat treatment o manga dato ko manga karoma niyan. So ped na aya, alhamdulillah, salamat ron. So ped na aya definition iyan mambo sii ko empowerment na ma-educated ka. So aya mambo masosowayan na ka keketeda sa degree. Miyakapasad sa bachelor degree, da makakontento, kailangan na master degree. Da psogatan a kasi sa Islam na mapiya so kapaganad sa ilmo na taralbi. Oway, oway. Miyakapiyapiya na. Ogaid na aya bo ko na kasi na so ped a iran bebegan sa miyakalala emphasis ko empowerment na ma-educated so babay, di ba? So giyoto mambo i miyasowayan, competition sii ko degree. So apiya pen tig ka, apiya di kon miyapangaroma, importante na miya-reach aken na onta PhD, o di na giya, da kan mambo pakikowan, o pakidisturbo. Na miya-reach ka so idad a maregen den so ka-produce. So samanoto na miyada so purpose o kababaling a babay. Kasi na, we have to accept it. Kaya may reproductive system na magkaiba kasi there is a purpose for that, no? So anyway, psompatan bo i Aina, giyoto onta empowerment. Aya masosowa giyanan na empowerment na. Kasi na giyanan man talaga na Western empowerment. So, kowan o feminism. So, advocacy of feminism. Na isa anan na iplitag ko manga ridoay o agama para ko manga Muslim. An iyan siran makowa ko kaagamai. Kasi na, taman, aden a penganeg ta sa YouTube, pati giya o anda matatago so Islam, na ron on ma-oppress so babay. Laman oto. Na, ilayin ta bo na siran i pag-oppress ko babay. Kalaman sa Fransa, so miyaban ron so vila. Di ba? Di so niqab, so miyaban on so niqab. Na nabab so to oppression. Type iyan, na di niyan pekhailay a ginawa niyan, ka type iyan, na pe-preserve niyan, na. Aya bisa freedom kiran, na giyoto a langowan a taw, na tomatantang reka. Langowan a taw, tig iran na ironic ideology. You have the freedom to walk naked, but you don't have the freedom to walk dressed. Di ba? Very ironic. Giyoto empowered kiran. Pekhamamasaw. Samanoto na empowered kiran a babay na so kediktahan kung ano ang dapat niyang gawin. Di ba? Kediktahan o society, giyoto bo so empowered. Aya katawan a kena empowered, na o so kepet ka, so belief ka. You're free to exercise. Na you're free, di ba? Manoto na o mag-Islam ka, na you're free to exercise. Giyoto empowered. Ano ka ba di panegel so, kowan, no? So belief. Na kagiya siran a di ka, aya empowered kiran na. Kailay nga, sa giya manga offices, oh. Naka-long sleeve so mama, matas i sarwar, na so babay na. Executive attire. Executive attire na kowan, kasasawaan so miniskirt. Miniskirt, di ba? Giyoto empowered kiran. Na, giyoto na keklaro nga a giyanan, na ipminasa anan ko manga Muslim. Pekigdam ko manga Muslim na you're not empowered enough. Na giyoto, manga litag anan o ridoay. Ka, ba di empowered so manga Muslim a manga babay, giyoto a inisarig reka, for example, so darodopa a mama na inisarig iyan so tamok iyan ko babay, na ba bo so to empowered, da pelalakaw, inisarig iyan on so walay, so perak, so tamok, so manga wata. So dadabitan o manga wata, langon oto inisarig ko ina. Na ba bo so to empowerment. Oway, empowered so babay, ka kena ba pen pegelangan o Islam a nggalebek. Sa ra mangga nggalebek sa liyo, komowa sa karir iyan. Sa ra mambo a so piyo-piyo ra inibegay ron o Allah, obligation iyan a manggalebek iyan. Tay ombes na Mana oto na very effective Muslimah skaniyan. Pkaogop sa walay, pkaogop sa liyo. Ogaid na opama oto a kapkaogop iyan sa liyo, na pmipneray on iyan giyangkoto a sa walay niyan. Mas kaonaan iyan oto. Na katawan o Allah, katawan o so Islam, katawan o Allah, antonaa i, skaniyan i lbi a matao o antonaa i mapiya. Na kailay tano man mambo so effect a giyanan a feminism a mas pgonaan so liyo, ba sa sold. Ka effect iyan na pkabinasa so kowan, manga wata na kabinasa so ingd, kabinasa so future. Okay, so, adn, recently na adn mambo a manga issue sa social media, giyangkaya di iran di tharoon na dapat tig iran na di niyo ipaar so manga bai sii ko kasosolot, pamana kapanolot iran. Especially manga non-Muslim. So they are having a problem sii sa giyangkoto a manga ka-sexually abused, ka-raped, sii sa giyanan a places iran. Na aya kasi a tig iran na, na ba aya solusyon anan na ipaar iyo oto on i pmangala o manga babay kasi they should have the freedom. So, aya mambo a kowan tano ron na, giyoto ta so miyabatiya akn na opama ka skano i paar ko pmangalaan iyo na so pamikiran o mama na siran mambo i paar on. Di siran ka-attract. Pakasagad a nga man san so kowan, naka-short, naka-tube. Sa giyanan a miyadala a manga mama on. Paka-attract kasi giyoto i fitra. Giyoto i fitra. Ka-attract talaga so mama sii ko babay. Ino miyapatot ko babay a siyapan iyan so awrat iyan. Para di skaniyan paka-focus sa fitna. Di ba? So, sii sa giyanan a manga kowan, non-Muslim area na very talamak san so ka-rape, so manga ka-sexually abused. It's because tatalanding iran a ginawa iran. They're saying that, kataya, miyakakinikinis, miyakapoti-poti. Taste, taming a. So, giyoto i indication iyan. Ideally, di ran di tharoon na pka-oppress ka, basta tanto ka ini a kukubikubir. Realistic a rin a ska i pka-oppress a tanto a lomlkas. Even if na ba ska i pka-sexually abused, na so pd ka a babay, sabap sa miyakapokaw ka sa fitna, na aya pka-sexually abused. And ilay niyo so manga kowan, Islamic countries, maito so manga cases san a rape. Unlike sii sa Western country, a madakl so ka-sexually abused san masyado. So, giyoto, antonaa i mambo i idea niyo sa giyangkaya tig iran na di niyo dapat ipaar so bai sii ko psolotn iran. Kasi na ba giyanan i cause o rape case. Na ba giyanan kon i cause. So, how do you, ano, comment on that? Giyanan a kowan, request iran na di niyo paarn so babay ko kamangala iran. Na di dn anan opama, di dn anan oto, di dn a btad. Di dn anan sa Islam. Miya-stress on siya. Oh. Ay, di dn anan sa Islam. Kaya ba rin bo di aya so kabasa ta, aya tax iran ko success na so kapakailaylay na. Opama ko mataid ka na, kailangan na man, Riya, oh. Ang riya. Kay opama ko mataid ka, kay ba rin bo mambo opama di ran sasabotan, manga kuffar na. Opama ko mataid ka na kailangan na mailay a doniya a mataid ka. O makinis ka na kailangan na mailay a doniya a makinis ka. O mapasang ka na kailangan na, o cum laude ka na kailangan na mailay a doniya a cum laude ka. O malakay tamok, o ba adn a bago a walay nga, bago a trak ta na kailangan na mailay a doniya. Giyanan i fitna imanto. Na ba bo aya masosogat on na so manga kuffar, ka sktano. Giyanan a da di ka di tharoon na, giyanan a oto. So, na ba kon cause a rape case na so giyanan a pambangala. Dress, yes. Na aya nga san pakasmbag na so, scientifically na, Kati si Ate Very wrong ka na, adn a katawan tano a empirical data. Mostly na aya talaga pka-cause na, so manga madakl a pka-rape na so kowan. Miyamakabababay ka mangala, naka-shorts, kay giyoto kasi a waraan o mama, fitra o mama, by vision skaniyan na pka-seduce. By vision na pka-seduce so mama. Na ba datar o babay a makailay san sa da t-shirt iyan, na mingilipay niyan a mata niyan, ka di malalayam, miyangingiri. Apiya pn gowapo. Na basta da t-shirt iyan, na mingilipay ngad na mata nga, na pkangingiri ka di. Na ba da, giyoto kasi, giyoto i kamidaan o mama ago babay. Ka so fitra, so nature a kiyaadn a kiran o Allah. Na siyempre, giyoto i di tano di tharoon, na so Allah i miyadn, so Allah opama i miyag-model rktano, di ba? Na katawan iyan mambo antonaa i weakness tano, katawan iyan antonaa i manga strength tano. Na skaniyan mambo i di mbaal sa rights, obligation, di ba? Skaniyan i, ago skaniyan i kowan antonaa i wajib rka, Tonaa i haram rka na langon oto i dedeit iyan ago langon oto kamapiyaan o manga inadn iyan. Na giyangkaya katharo iran a kowan na manga poon oto sa pamikiran iran. Sarag a akal. Sarag a akal. Datar iran maogi a feminism, sarag mambo a akal. Na basta sarag a akal na subject to mistake, subject to error. Na ba okit a Islam, na basta giya na ba okit a Islam, na katawan tano a langon a advocacy, panarima, a na ba makaayon sa Islam, na anda song sa kaantiyor. Na ilay nga maogi a, ilay nga man a langon a kowan a manga country a di magkowan sa feminism ka maantiyor siran. Pakalidalidasen tano ron o Allah. Oway. Okay, what about Ate Adawiya? Opama na so tonaa oto so sense, so pitharo i ukhti Aina, opama na so manga regarding sa rape cases na physiologically speaking again, na talagang giyoto so miyaaloy niyan a physically ka-attract so dato. Inevitable iyan, no? Inevitable talaga. Apiya pn di nga maptharo a ska mama na kontrol nga so pamikiran ka. Oway. Di nga oto matoka, opama na giyoto i kiyaadna rktano o Allah. So, opama na, so ino inisogo mambo o Islam so submissiveness, kapangongonotan, ka kagiya o ska a manosiya mu'min na ana pangongonotan ka ko agama. Na khatanggap ka sa ginawa ngka a opama na giyoto i kiyaadna rka o Allah. Opama na so manga bai mambo na inadn siran na grabe ko fluctuating so mood iran. Ka kagiya giyoto i kiyaadna ko lawas iran. Na so mama mambo na giyoto i opama na apiya pn tharoon ka a tig ka a loyal. O, tharoon ta satiman bo i kowan, karoma. Ogaid na when it comes to attractiveness, when it comes to color, apiya bo sii ko color a, kna ba sii ko mismo physical kowan. Sii bo ko color, na pkha-attract on so kowan, pangilaylayan iran. Siguro inobos mambo so hijab na an mambo standard iyan na kailangan na ba so very marayag, sparkly, shining, shimmering, a manga colors. Kasi na pkha-attract on talaga so mama, o. Oway, na opama na giyanan a about sa rape, parang di ako san makaayon talaga kasi na in a research, with the research, na kha-prove anan. Yung regarding sa mga cases about rape, na talaga, oway, actually na sii sa kowan, tabiya ta ko manga di on kiolaola sii, apiya sii sa Middle East, apiya kowan, amay ka so mama to mama, na adn pn a possibility a ma-rape. Labo ron amay ka kna ba bontal a mama ka kagiya makinis, mapoti, da sompa iyan. Na giyanan i miyakalala a, opama na questionable, pero giyoto i proof a in a physical sense na talagang kha-tempt so kowan, drive o mama. Okay, so giyoto nda, so kagiya minipakaisa tano a ino adn a manga Muslim women a support sa giyanan a feminism, ba nda mambo miya-educate siran a giyangkaya Western ideology. Ba kn kiyatano dn a giyangkoto a Nobel Prize winner a si Malala. I know you're familiar with Malala. Weightlifting? So, di, so kowan oto, so Afghan women nagka-award ng Nobel Prize. Si Malala, so babay a kowan from Afghanistan, miyatimbak skaniyan giyangkaya Taliban kon kasi na binabando yung education. Giya babay na pinakamala propagation iyan na so education, the right for education. So giyangkaya babay na claim iyan na Muslim skaniyan. Na recently na miya-issue mambo giyoto a tig iyan na ino pn kailangan tig iyan angkaya ka marriage, ino pn aya kailangan tig iyan. In fact, Muslim skaniyan na, pero miyambiyat skaniyan a Western. Ba di khapakay tig iyan ba na partners. Walang marriage, partners na. So, giyanan i effect o, igira masyado kang mimbaloy a opama na follower of the Western ideology. A pkhabinasa so foundation ka, especially so kaya kasasabotan ka ko agama. So, giyoto ba miyakapiyapiya giyangkaya di tano di mambandingan saya, sabap sa miyakadakdakl a babay, kailangan na ma-educate iran paroman. We know that madakl tano, miya-educate tano dn. Especially sii ko Islamic ago Western education. But kailangan na igira pkasilay so kowan tano, ilmo tano sa giyangkaya manga issues na kailangan na we will go back to the Quran and Sunnah, pka-check tano piyapiya tano ni, opama na if maka makakokorek so kasasabota tano sii ko agama, kasi na miyakadakdak lagid angkanan a di bo di karata ginawa ta, igira pkhailay ta a miyadadala di mag-propagate mambo sa feminism. Na hindi nila alam what is the purpose of feminism. The purpose of feminism, liyo ko kiya-define tano ron, na ipminasa ko prinsipyo a ibebegay o Islam sii ko kapakabebetad o babay. Manga bai, manga Muslim women. Siran na, they should be protected rather than exposed, empowered rather than being abused. So, giyoto ba, ilay akn a giyangkaya oras na 5 ka minutos bo a malalambon, na da akn skano mapakasalam, no? Sii ko paganay, na o ba na salam niyo san, na malo niyo san na panalan salama. Sii ta ki Aina. Salam akn san so manga pd akn sa BTA. Pakisalam kayo, kapipita katawan iyo antawaa kano. Di kami kapasiran. May kowan da kiyalipatan taw na. Salam rkano san langon. Ago siyempre, to my family. Di giyoto bo o ba siran di pamamakineg kapag maana kami a kaya ko. Na katawan ka, no, igira sa family na kaprararpa, oh. Yes, to. Pero malay mo, manigiran bo. Siyempre, saya, bisa kowan tano ipag-upload a video. Oh, ay. Mo na tigiran a doan siran sa laman. Okay, kilay ka san dn. Ate Adawiya. Sii rakn on na prilay ako niyo sa giya opama na malo miyaori ka matango traffic san sa giyanan a manga lalan san na. Giyoto i sabap a malo ako miyaori oto sa pira ka minutos na pnalamatan akn skano giya Cool FM sa giya programa niyo, sa giya kaimbitaran iyo rkami sii. Opama na pangnin akn a maaf sii ko langon o di mamamakineg o ba adn a miyaaloy akn a da niyo kasoatn na opama o adn a miyaaloy ami, opama na mapiya na phoon oto sii ko tawfiq o Allah. Salam akn so langon o manga layok akn, the family akn, na di mamamakineg ago so makapmamakineg sii ko recorded video na pangnin ta a pakambarakatn o Allah giya mapiya a singanin a giya programa niyo. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Miyakapipiya giyangkaya bandingan tano, banda korang pn so oras a minibgay tano ron. So, inshallah, na o adn a ibgay rktano a pd a oras na malo tano ron anan opama na kasompati. Ka adn pn a manga pd a social issues sii sa gender roles a da tano pn ma-touch lagid a giyangkanan a LGBT. Aya pn importante na kasabotan tano anan mambo, ka giyanan a LGBT actually na adn mambo a di san i mag-propagate a manga, khapakay manga Muslim youth, di ran tanto sasabotn so opama na so rkon o agama iran. So, inshallah, opama ka kasompatan a giyangkaya episode tano sa gender roles, na mapd tano anan ma-discuss. Same banto, khapakay a ma-invite tano. So, pnalamatan akn si Siti Aina Ali, Sharia counselor aya sii di nggalbk sa Office of MP Bara, ago si Siti Adawiya Makabago, registered nurse, sii di nggalbk sa College of Health Sciences as faculty sii sa Mindanao State University. Pnalamatan akn giyangkaya Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation, 95.5 Cool FM, sii ko kapakatatarosa iran rktano, di tano iran di piyapiyan saya, oman oras tano. Psalam ami so manga pd ami sangkanan a opisina sa Extension Office ago Satellite Office a giyangkaya Ministry of Human Settlements and Development, ago giyangkaya Office of MP Attorney Hamid Aminuddin Barra. Mala, psalam ami mambo na so pkhababayaan ami a Minister si Attorney Hamid Aminuddin Barra, so Chief of Staff ami sii sa office si Sir Ajib Barra, ago so langon, kalangolangon iran, di ta makapangalay sa ngaran ka adn a pd a di ta khakowan. So manga pd ami san sa Ministry of Human Settlements and Development, sii sa Extension Office, san sa Barrio Green. Salam ami skano langon, especially ki Kuya Hak, nagpa-mention iyan. Sige, nagsalam niyo kon, da niyo salama. So, anyway, pangnin ta ko Allah, pakambarakat niyan giyangkaya oras miyakatotona tano ron. O adn a manga pd a comment iyo na available so page tano sa MHSD, ago giyangkaya page iran sa 95.5 Cool FM. Khapakay a mbgay kano ron sa comment, opama ka adn a manga issues a da kano ron kasagogodi, ago adn a pd a ipagoman iyo sa giyangkaya discussion tano. Inshallah, so manga comment iyo na mabatiya tano, na khapakay a sii ko next episode na mambandingan tano bo anan. So, sii ko giyangkaya manga pd tano a staff, si, tig iran e, awa si Kanya ago si kowan, Engineer Fatma, thank you so much for assisting us here. Aya mala na pnalamatan ami so langon a miyamakineg imanto sangkaya oras. Pakambarakat na ya wallah. Salasalamat rkano. Insha Allah na makatotona tano bo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Lanao Radio Broad.